rumah panjai kitai. Aku datai baru ke sekali tu bala mayuh nampung cherita kin kitai ba tusun ti ke lapan. Kita baru udah ninga ke iya nya bemimpi betemu enggau Bunsu Tuchuk. Lebuh iya ke tinduk ba langkau pemansuh enda jauh ari rumah munsuh teka dialah ke sida iya. Nya alai dani akin pagi nya tadi. Dia iya lalu malik ngagai tunga adap rumah panjai Bunsu Tuchuk iya ke diambi iya mimpi demalam. Lebuh ke malik tunga kiya dia iya bisi meda sekayu teras tauka tebelian ika besai bendar sereta tinggi tumbuh sekayu-kayu degi-degi ba emperan batang ai meruji dia. Dia meh rumah Bunsu Tuchuk ke ditiki aku ba mimpi aku demalam. Ku ati akin bejaku dalam ati iya dia. Nyadi teras tauka tebelian nya diatu agi meh meruan idup laban ke enda tau ditebang tauka dibunuh kenu ku mimpi orang ke dudi agi pindah ke Batang Ai Kabo. Lalu teras nya lalu disebut teras mali laban iya mali ditebang datai ka kemaya hari tu. Bagi nya mega apin bala sida akin tu mupuk ngejang ke langkau pemansuh sida iya dia akin nanya ka pengelantang sida siku-siku. Jadi semua sida madah kediri bela lantang magang nadai utai nanggul nadai utai nekul. Ninga bala iya nya tadi bela lantang nadai penanggul dia akin lalu. Mai bala iya mupuk mansang ngagai rumah munsuh dikenulu ka anak iya ke benama Radin. Udah nya ditangkan ka bala sida bukai. Lalu rintai sida ke entudi ke Radin siku agi menantu akin empu seduai iya Radin uhh setamang tu endang orang ke dikarap ka akin ngenulu ka enggau. Penudi bala iya maya sida ke bejalai nujah menua munsuh. Laban ne seduai tu suah nampak agi berani sereta kering agi ari sida serumah ke bukai. Nya alai mupuk meh sida tadi bejalai betunda udi betambak singkang abi kaki alai sida pan. Entu bangat uhh bedau entu bangat lama sida ngejang ke nya tadi langkau pemansuh nya dia sida perlu ninga burung. Agi da peda langkau pemansuh sida ari endur sida ke ninga burung nya tadi. Ninga burung nya dia ke lalu bejalai entudi anak iya Radin lalu mai bala sida iya ngetu dulu. Nyadi burung ke didinga bala sida tu tadi nya nyawa burung ketupung kanan dua enteran. Lalu lebuh bemunyi ke tiga enteran dia ketupung nya iya nyelalu mali diri nyadi nyadi jaluh. Lebuh sida berandau ke burung nya dia bala kin ngumbai burung sida nya manah bendar laban iya ngayu ke kayau ke batak akin ke serak tu nya deka mujur tambah mega akin tu udah suah bendar matak kayau. Udah nya akin tu bejaku manah meh burung kitai tu ku iya. Tu meh burung ke kumbai kitai burung pandak sekatak nanyal. Tang empa iya. Semina dikena kitai ke ngayau serak tu aja. Kedudi hari ke ila lusa. Burung tu nya enda nyangkung kitai, ku iya madah ke reti burung nya tadi ngagai bala iya. Baru iya ku ninga reti burung ke dikumbai orang nya tadi uhh burung pandak segatak nayang. Lagi kita ninga ke empa iya. Udah nya sida iya pun ngetu enda lama laban bekenang ke burung sida nya tadi. Dia sida perlu mupuk ga bejalai baru deh nya nuju menua munsuh. Bejalai sida sehari-hari nya enda berenti nyau lemai bendar nya baru sida iya datai di menua munsuh. Laban endang ke gaya kitai ngayau ngagai menua munsuh nya alai datai sida kin da menua munsuh nya tadi sida perlu napat ka temuda baru orang laban ari nya sida iya deka ngiga kini ka tunga lalu endur rumah panjai munsuh ke bempu temuda tauka umai nya. Datai bala sida kin ba umai baru belanggang setaun meh dia sida lalu niti jalai umai nya urung iya uru rap utai lalu udah nya tadi bejalai alah sida nya datai semak rumah panjai orang iya ke bempu temuda nya tadi sida perlu ngetu dia. Muak ari ulu penai orang di rumah panjai nya tadi. Udah ngetu belelak udah ngetu uhh semua dia urung iya tinduk nembiak malam nya akin lalu ngasuh Radin anak iya seduai sang menantu iya nginau lalu ngabas rumah munsuh. Laban ne endang gaya kayau kitai apin ngalah ke rumah dia rumah enda enda tau enda diabas enda tau enda diperesa enda tau diperatika meda gaya penegap enggau pengelikun iya. Radin seruai sang perlu mupuk mega ngabas rumah munsuh nya tadi lalu ngiga jalai sida iya tau ngalah ke rumah panjai nya. Pemulai seruai ke ngabas dia seruai iya madah ngagai akin rumah panjai nya enda tentu tegap lalu enda mega tentu panjai lalu nadai dikuta laban nya ukai rumah panjai bansa kitai. Dipelaba ka kami duai pan ne nadai mega tentu mayuh ba rumah nya orang laban ne rumah nya enda panjai. Kira ke bisi meng 15 pintu aja kini pia ko seduai nya madah ngagai akin. Enti pia manah meh nya pia ku akin jadi kayau kitai baka kayau selama mega. Urung dini hari lagi baru kitai ngalah ke rumah nya, ku iya. Akin lalu mai bala iya nat kediri sebelah nya dia nganti maya ka betiki ngalah ke rumah nya urung iya dini hari lagi. Pin sida ninuk kediri sida lalu miring sereta bedarak baru ka pengaruh ke dikena sida laban ke nyudah semak bendar Rumah dia deh bala sida en tadi nyuna tentu ka tinduk bendar sida semina tak tinduk tinduk manok aja ku jerita. Nganti maya kin ke nyadi tuai kayau sida iya mai sida iya mupuk ngalah ke rumah panjai. Urung iya mengkukuk manok sekali dia kin tu tadi lalu mai bala iya mansang nuju rumah panjai munsuh pagi nya. Datai sida da tengah laman, orang ke derumah din endang agi tinduk magang. Utai ke ba kanan enda tentu nyengala da peda ti enda semak bendar. Akin perlu ngatur bala sida iya sapa ke niki, sapa ke enda lalu sapa bagi ke nganti da rumah ngipa munsuh ke bisi rari terjun ari rumah. Nyadi akin ngatur. Bala iya sekali tu nyebaka atur sida ngelama tu mega akin empu ngulu ke bala iya sebengkah niki ke rumah lalu Radin seduai Sang dasuh iya ngulu ke bala sebengkah nganti lalu ngelikup ari tanah. Akin mega ngajar bala iya jaku kelaung maya ka bebunuh laban ne enggai ka tau besatup enggau pangan diri. Lebuh ke bamuk dalam petang. Enti maya sida ke bamuk dalam petang nya enti iya ke disapa kitai nya nyaut ngena jaku kelaung munyi enggi kitai nya. Reti nya kaban meh nya pia ku iya. Tau lebuh kitai ngangau ke iya sekali. Tang iya nyaut ngena jaku bukai. Ti nyaut ngena jaku bukai nya tadi munsuh meh nya lalu tau dijamah tau dibunuh pia iya. Udah sida belatur dia akin tadi lalu ngasuh sida iya ngambu endur diri empu. Iya ke dulu lalu sapa ke nangkan ke iya nya. Temu nya akin sama enggau Radin menantu iya lalu nguru ke bala niki ke rumah nengah tangga tengah uhh rumah munsuh nya tadi. Sang seduai Radin pen lalu mupuk mega ngagai tempat ke endur sida ngeram ke ipa nganti munsuh ke bisi rari ke tanah. Datai sida akin ba dalam rumah dia sida lalu begiga ke orang ke bisi sebelah ruai dia laban ne bisi sekeda sida lalu tama ke bilik ga. Nyadi munsuh ke dalam rumah nya ninga munyi utai tak bisi seguda deruai sida perlu pansut ke ruai ari bilik sida tadi. Lalu iya ke endang deruai bisi mega enda udah dani ninga rejat kaki bala sida akin tu tadi. Nyadi munsuh tu tadi endang ngadang nya enda sigi munyi orang dia. Nya alai sida perlu besedia mega nan kediri. Sida iya perlu besedia ngambi senyata sida ukai semina nan kediri bala iya sida ke indu ke nembiak semua nya tadi lalu ka ambi ditugong sida iya magang. Nyau beselegau bala orang dia tadi enda tentu temu bagi laban utai ke agi petang bendar. Enda lama da nya dia sida akin lalu besatup enggau bala munsuh ke udah beripih enggau pangan laban sida nya sigi endang orang ke bekerejat sebelah ruai nya tadi endang orang ke datai deka ngalah ke rumah sida iya. Bala dua bengkah tu pen lalu besatup enggau pangan diri ba tengah ruai. Jalai sida perlu bepantap lalu betumbuk sida dia tadi. Macam apa sida belaban enggau pangan diri enggau sangkuh enggau semua kereban perengka sida iya. Bepantap sida dia tadi dalam hari ke agi urap-urap hari nya apin tentu nyengala bendar utai da peda munyi sema jaku tuai tau bepantap munyi ke nesap tubu payan betumbuk sida dia tadi munyi ke uhh Tutuk ujan nelian bala sida kin ngelaban bala munsuh ke mungku rumah panjai nya. Baka nya mega ni munyi rejat kaki sida tadi nginjing nya bekerejat rumah dia tadi nyau bekeguyat laban sida ke bansa ansak ke pangan diri sebelah ruai nya tadi. Pia mega ni munyi nyawa panjung munyi terais sabak enggau utai bukai meh nya kiba kanan ke. Kerawang orang ke nyabak nya tadi lebih agi sida ke indu sida nembiak. Baka nya mega munyi setiong besi besatup enggau pangan diri nyum kerenaing kiba kanan ke redup terabai kai main meh nya munyi tadi nya besatup nyilat pantap enggau tumbuk pangan diri nya bekeredup sebelah-belah ruai nya dia. Rumah nya bebendar sida iya ngelaban bala sida ke nan ke rumah diri empu. Tang sida enda ulih tan ka laban ne alun ke bala sida kin kena udah chukup sedia. Bala munsuh pan nyau bisi nyurut kediri lalu sekeda bisi nya ngerari kediri terjun ke tanah sida iya. Tang laban sida terengkah da tanah lebuh sida nya tadi dia sida munsuh tu lalu dep saup ke bala sida Radin sida Sang kena udah ngipa da tanah din. Sapa bala sida munsuh ketegal agi rari ulih meh tudah nya ngerari kediri ke dalam kampung ke babas puang kin. Pia mega bala kin ke derumah din sida lalu belulung ka munsuh iya ke bisi belalai sebelah bilik sebelah sadau meh iya. Dia da bilik tadi abis pansik sadau abis dikeregau bala sida kin ke begiga ke munsuh. Au nyu ke lama lama munsuh pan nadai agi ditemu sida kin dalam rumah nya dia. Nya alai urung iya rerak tawas. Dia bala munsuh nadai agi idup. Iya ke ulih ngidup kediri nya udah jauh rari ke dalam kampung puang kin ke ngelaban malam ngelaban petang. Sida kin pelalu berengkah mega bepumpung ke dengah diri empu lalu bambi ke perepasan ke bisi dalam rumah munsuh nya tadi. Udah nya kin pelalu nyelup rumah panjai nya nama ka tak naka peneka mapi makai utai ke dalam rumah nya tadi. Udah urung udah terang bendar tanah dia rumah munsuh nya pan nyu abis ka retung nempa api. Temu nya dia dia bala sida akin lalu dibai iya mupuk tekala nya sida iya lalu ngebu kediri mai dengah perepasan ke ulih diri empu pulai nuju menua diri urung niki mata panas. Sida iya beguai-guai ninggalka rumah munsuh nya laban nangi ke bisi penguang datai lebuh ke meda asap rumah ke udah ditunu sida akin nya tadi. Nyadi jalai sida akin ke mulai ke diri endang nengah jalai sida ke mansang suba tang uhh agi dikandang menua munsuh sida iya bejalai enda tentu enda tentu tak bereti nama nya berenti ka. Siang bejalai malam bejalai ku sida iya. Enda bemalam terentu jalai. Enda baka sida ke mansang suba suah ngetu. Bala sida ke pulai tu tadi mai ati ke ransing bendar laban kayau sida sekali tu pan iya ke dibatak akin udah mujur rat bendar lalu bala sida iya pan nadai mega pan nama nadai nadai gugur nadai semua jalai akin tu. Ke berantu bendar tadi dia tiap kali iya matak kayau bala iya endang nadai gugur nadai lenyau. Pejalai sida akin tu tadi enda berenti alah inya datai ba entara menua Ulu Rimbas enggau Krian baru sida iya ngetu. Sehari semalam sida iya udah ngejang ka rumah munsuh ke dialah ke sida iya tadi. Ngetu sida akin. Ditu ba entara menua sida iya lalu ngeruk awak ka ema sida iya nyau lempung agi laban antu pala ka ulih sida iya udah dikeruk. Tembu sida ngeruk sereta bala sekeda nya tadi bisi ngaga ringka dia akin lalu mai sida iya mupuk mega pulai nuju menua sida iya urung nyau ngalih hari. Ya ba kita ke baru dah nembiak baru entu jaku tu ngeruk tu pelaba ku nya bisi ngenung kita ninga nama reti utai ke kumbai orang ngeruk. uhh Nyadi tu meh siti ari pengawa orang ke ngayau kelia uhh lebuh orang nya pulai ngayau udah ngalah ka munsuh sebedau sida iya nyalai pala nya ti nyema sida iya bisi awak Endur sida nyalai pala nya sebedau sida datai derumah sida dulu ngeruk dulu. Utai ke ngeruk tu reti nya tadi ngambi untak kitai mensia ke dalam pala nya deh. Semua utai nya dikeruk magang ngena jari kitai lalu dibuai. Tau ngambi kantu pala nya lempung rangkai nyamai disalai udah nya. Udah iya dikeruk nya baru orang nya nyalai iya. Ti orang ka rindang mimit nya. Ti orang enggai rindang baka sakin tu tadi sida iya lalu mupuk udah sida iya ngeruk antu pala nya tadi. Nya ke kumbai orang ngeruk au. Nya alai udah nya tadi nya ngenang uhh pengawa sida ke mindah nya bejalai meh sida ari endur nya enda ngetu alah sida datai ba rumah sida di Lubok Kulam dalam Batang Ulai. Urung maya iya baru niki mata panas. Dia deh sida ke ngayau nya tadi lalu nuntung berumah sida di Lubok Kulam. Datai sida ba tiban Nanga Semakong ili sida lalu manjung tiga telian mangka ke rumah sida iya. Ninga panjung bala sakin tadi dia deh bala orang ke derumah pan lalu begau lalu nengkira lalu ngejap pengawa dikena sida iya nyambut. Penatai sida kin ke pulai ngayau tu tadi kena nyambut antu pala iya ke baru ulih sida iya. Datai derumah laban ne endang ke gaya orang nyambut pemulai orang ngayau sapa ke bedengah lalu nyua ke dengah diri ba indai diri ba bini diri tauka menyadi diri lalu pia mega ngagai. Sapa orang ke patut meh enti nadai orang bukai dalam bilik nya tadi ngambi kantu pala nya lalu disangkah sereta ditaku. Nyadi malam nya dia bala sida akin serumah lalu ngintu sereta nyalai antu pala iya ke baru ulih sida ngayau tu tadi. Hari siti sida lalu niri gawai enchabuh arung begawai kantu pala. Iya ke baru nya tadi. Sida pun ke bendar iya ke besumbar betuah tu iya ke diau di nanga Sungai Bejit pan sama mega dep padah ngagai gawai nya. Sida akin ke begawai nya tiga hari tiga malam naka pengerami. Nyadi kayau akin serak tu mega mujur baka kayau iya ke dulu agi ari tu lalu bala sida iya endang nadai puri siku nadai gugur maya sida ngayau nya. Laban akin tu ka berantu bendar dia tiap kali iya pulai ngayau dia petara ke nulung sereta ngemar iya sereta endang sigi nitih ke iya belama enda kala enda enggau iya. Ati iya ke irau ka burung betuah ti terubah iya datai bebini napat ka muna suba kan. Nyau mega enda entu deka ingat ke agi nya. Ingat kita lebuh betuah tu ke datai napat ka muna ukai iya enda bisi burung, burung jaloh. Akin madah ka burung nya tadi. Enda manah ngagai orang ke empu menua ke alai betuah tu diau. Nya ke dikirau ke akin. Nya alai akin tadi lalu nyerara diri ari sida betuah. Tang nyau kelama-lama udah ke pulai ngayau tu nya burung nya nyau nadai entu deka ingat ke iya burung nya tadi. Nyadi setaun udah akin ke matak kayau nya tadi. Dia akin bisi ati deka ngayau baru ngagai apak menua ke endur sida iya ngayau suba. Lebuh maya nya dia sida akin endang agi diau di Lubok Kulam. Taun nya maya sida akin bumai di ulu Semakong ili. Berumpang lalu berimba menua nya. Nya alai maya nyumba taun nya. Dia kin lalu mai sida serumah iya ngayau baru ngagai apak menua ke endur sida iya ngayau suba. Sekali tu sida kin enda mega mai bala sida kin sebengkah iya ke diau di Nanga Sungai Bejit. Tang semina bala sida serumah aja. Nyadi sekali tu akin mai bala sida iya kayau anak laban iya nadai nemu tuku bagi rumah munsuh. Ke deka nyengala dituju lalu dialah ke sida iya. Nyadi maya kayau anak tu dia orang ke ngayau nya deka menaun ba menua munsuh lalu bipa ke munsuh ke bisi diau kediri tauka nguan menua tisi menua teluk ukai tak nyengala nyerang numbang ke rumah baka iya ke udah ngelama tu kita ninga jerita kin tu dah. Nya alai bala sida kin pen lalu nyikap diri baka selama mega tang sekali tu sida iya pama agi laban ne ngadang penurun sida ke sekali tu deka lama agi sida iya ari ke nurun ngayau selama tu. Udah bala sida kin tu tadi besikap semua dia sida lalu mupuk mega hari siti nurun mansang ngayau ngagai menua munsuh tunga ngagai apak matahari mati napat ke menua munsuh iya ke endur sida iya ngayau suba. Nya alai angkat bala sida kin ari rumah sida iya di Lubok Kulam di Batang Ulai. Sida iya lalu bejalai nengah jalai aaa sida ke ngayau suba. Agi napat ka jalai nya sida iya. Sida iya mega mengkang nitih ka semua pengawa enggau ulah sida iya lebuh maya sida ke datai ba endur ke digagai sida iya. Nya alai datai sida ba Bukit Penajar sida lalu. Manjung lalu betajar ke kayu lalu miring mega. Tembu sida ke betajar ke kayu dia sida ngelulu diri ngelaban munsuh. Ngelaban munsuh nya tadi baka ke bebunuh bebendar sida kin tu sida sebuat. Angkat udah nya lalu ninggal ka Bukit Penajar. Angkat sida lalu bejalai enda berenti-renti alah sida datai ba Batu Geraji. Ke alai sida lalu ngeraji ujung senyata sida iya baka duku, nyabur, ilang, sangkuh. Lalu besampi mega sida ngagai Petara awak ke sida pengayau nya tau tajam, tau berani baka ujung senyata ke udah dikeraji ke sida ba batu geraji nya tadi. Udah pengawa nya sida perlu bejalai baru ninggal ka menua batu geraji. Bejalai sida ninting belama-lama alah datai ba Tinting Pencha. Datai sida ba sida akin tu ba pengawa sida ke ngelama tu sida perlu uhh kendur sida endur ngayau tadi enti datai ba Tinting Pencha dia deh sida perlu bepencha. Lalu ngelulu kediri dia tadi ngerapat lalu belaban enggau munsuh. Nyau ika diri sida bala sakin tu tadi bepencha dia meransang diri empu. Tembu pengawa nya tadi sida lalu mupuk bejalai baru bejalai betunda udi betambak kaki saum singkang bukit diturun bukit ditiki sungai dulu sungai dili sida nya tadi alah sida nyu datai ba bukit Tibak Sirat. Kendur sida lalu ngetu baru laban ditu. Sida iya deka miring baru sereta bedara ka pengaruh ngambika ditinggalka sida iya sama begulai enggau iku sirat sida iya mimit. Piring enggau iku sirat sida pan lalu ditungkus sida lalu tinggalka ba kayu ke udah ditibak sereta besampi. Kayu nya tau ke tenggau, tau ke chuan, tau ke teladan ngambika enda nesat maya sida iya lebuh maya tepawah bejalai. Tembu sida akin ke nibak ke piring enggau iku sirat sida iya ba bukit tibak sirat nya tadi sida perlu bejalai baru ngejang ke bukit nya. Enda ngetu agi alah datai ditinting gurung hari pan udah ga lemai. Datai ba nya tadi sida lalu bemalam ba tinting gurung nya. Lalu tinduk ba sebelah tanah nya meh sida iya. Tumu pagi hari siti dia sida kin lalu mupuk bejalai baru nampung pejalai sida iya nuju menua munsuh. Nurun sida ari Tinting Gurung sida perlu terengkah ba Batang Ai Pilai dalam Batang Krian. Bejalai sida enda ngetu deh nya tadi besehari-sehari alah ke nyau datai di Tanjung Kalang di ulu Batang Senulau. Ditu sida bemalam baru, kedua malam dua hari sida iya udah angkat ari rumah sida iya di Lubok Kulam di Batang Ulai. Ya ok ba tusun kelapan tu kitai besara dulu baik ku ditu lalu udah tu ila kitai nampung ninga ka pejalai sida kin tu tu nyu ngayau baru sida tang sekali tu nyu kai ngayau besai tang meh nyau kayau anak. Nuju menua ke udah ditapatka sida iya lebuh sida ke betemu enggau uhh burung tuchuk nya deh ingat ka. Ya jadi sabar mah nganti au ba tusun semilan sapa munsuh ke ditapat ke sida iya ke sekali tu. Ok mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka. Uchu Damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becerita. Sama ninga.